Hercules! Ti napalabas, nakastrek ni Hercules iti palasio ni King Alvin kas maysa a tagadalus iti palasio. Nadlawna a nasayaat a tao ti ari, ngem nadlawna a nauyong ni Prinsesa Sinay. Ket iti kaaddana iti palasio, saanna a nakita ti babai iti tagtagainepna. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Prinsesa Aurora, ditoy dramatayo, Hercules! Nimfa, napanen ti prinsesa. Pinanawannatan ditoy hardin. Aguuyong daydiay a prinsesa. Gapu ta kunam a napintas, ket napunasen ti pungtotna kenka. Namati met ti. Naunget sa ketdi daydiay a prinsesa, a. Kasapulan laeng a salaam, Hercules. Kanayonmo a patiray-okan. Ibagam a nagpintas nga uray laad met. Ha? Laad kadi ni Prinsesa Sinay? Napimpintasak a! Kasla kabosesko! Ngem adayo a napimpintasak! Ha? Sika met, Nimfa. Inkumparam ti bagim kenkuana. Diak ngamin magustuan ti panagsasaona kenka. Murseng a babaonan, kunana ketdin kenka. Awan parikut iti dayta, nga uray ania pay ti iyawagna kaniak. Okay. Sige ngarud, panawankan ditoy hardin. Ta padasek man a kasarita dagiti tumatayab ditoy. Agdamagak kadakuada maipapan iti daytoy a pagarian. Sige, Nimfa. Ket agan-annadka. Uray sika, Hercules. Wen, Nimfa. Sige, innakon. Bye-bye, Hercules! Adtoyen ti inumenyo a juice, madaydayaw a King Alvin. Siakon ti imbaon ni Nana Tasha, gapu ta siak kano ti talkenna. Agyamanak, Hercules. Madaydayaw. Kasla adda parikutyo. No pagtalkandak, kayatko a mangngeg no ania ti pakaburiburanyo, madaydayaw. Sika pay laeng ti babaonen a nakaitured a nakaibaga iti kasta kaniak. Dagiti babaonen ditoy palasio, ken aminen kadagiti adda ditoy palasio, ket dida agdamag no kastoy a nalidayak. Diyo koma ikkan iti dakes a kaipapanan ti panagdamagko, madaydayaw. Maseknanak kadakayo, gapu ta dakayo ti ari ken pagrukbabak. Agyamanak, Hercules. Saanko a tagidaksen ti panagdamagmo. Ibagak kenka ti adda iti kaunggak. Madaydayaw. Ti maysa nga anakko a prinsesa, ni Prinsesa Aurora, dua a lawas a saan a simmangsangpet. Kellaat ti panagpukawna. Kellaat a nagpukaw? No kasta, sadino ngata ti ayannan? Pinasapulkon, ngem dida nasapulan. Kaasi met no kasta, madaydayaw nga ari. No asinoman ti makasarak kenkuana, ikkak iti gunggona a balitok. Prinsipe Harold, siak kadi ti gapuna a simmarungkarka? Prinsesa Sinay, diakon nakitkita ni Prinsesa Aurora. Sadino ti ayanna ita? Kailiwkon a makita. No kasta, isu gayam ti gapuna nga immayka? Wen, Prinsesa Sinay. Ammom met nga agayatak unay kenkuana. Awan ni Prinsesa Aurora. Nagtalawen. Simmurot iti kadawyan laeng a lalaki. Ania? Wen, dayta ti gapuna a nagliday ti amami. Ket inlunodna ti kabsatko. Inlunod ni King Alvin ti mismo nga anakna? Dayta ti pudno, Prinsipe Harold. Kasla diak patien. Kasaritak koma ti ari. Dimon gamden a kasarita maipapan ken ni Prinsesa Aurora. Gapu ta amangan no ad-adda a makapungtot, ket iramannaka iti gurana. Ania? Apay, Prinsipe Harold, saanak kadi a napintas iti imatangmo? Saan kadi a mabalin a siak laengen ti ayatem? Prinsesa Sinay? Awanen ti kabsatko. Isu a siak laengen ti ayatem. Ket sidadaanak a paikallaysa kenka, Prinsipe Harold. Dakayo gayam ti sangailik, Queen Lisa. Kumustakayon? Nasayaat met, King Alvin. Wen gayam, adda itedko kenka nga arak, manipud iti sabali a pagarian. Sige, yawatmo, Miss Jinky. Adtoy, King Alvin. Inumenyo dayta ken ni Prinsesa Aurora, King Alvin. Makapasalibukag iti rikna dayta nga arak, King Alvin, madaydayaw. Agyamanak iti dayta a sagutyo. King Alvin, mabalin kadi a kuyogennakami ken ni Miss Jinky nga agpasiar iti palasiom? Dagiti laengen babaonen ti mangkuyog kadakayo. Gapu ta kayatko ti agmaymaysa. Sige, King Alvin. Pagyamananmi dayta. Ket kabayatan ti panagmaymaysam, inumem ti arak tapno mabang-aranka. Hercules, sika ti makaasideg ken ni King Alvin. Alaem tay arak nga inted dagiti dua a bruha. Ha? Bruha? Wen, Hercules. Amangan no makapatay daydiay nga arak. Inkan. Sige. Mapanak iti ayan ni King Alvin. Sige, babaonen. Mabalinmon ti sumrek iti silid ti ari, ta nangted iti pammalubos. Agyamanak, soldado. Hercules? Naimbag nga orasyo, madaydayaw nga ari. Ania ti kasapulam? Ti arak nga inted kadakayo dagiti sangailiyo, King Alvin. Mabalin kadi a kitaek? Ha? Kitaek koma, sakbay nga inumenyo, King Alvin. Isu dayta adda dita lamisaan. Sige, kitaem. Oh. Makaay-ayo ti banglona. Apay, Hercules? Nagadu nga igges iti uneg toy bote. Adda sabidongna daytoy. Madaydayaw nga ari. Ladingitek. Ngem expired daytoy nga arak. Ha? Kitaenyo iti uneg daytoy a bote. Madaydayaw. Nagadu ti iggesna. Ania? Pakawanennak, King Alvin. Ginatangko dayta nga arak iti sabali a pagarian iti panagpasiarko tapno isagutko kenka. Ngem diak namnamaen a kasta met gayam. Pakawanennak. Sadino dayta a pagarian ta mabalinko a singiren? Aglakoda iti dadael nga arak? Kua, bay-amon, King Alvin. Siakon ti makaammo iti dayta a banag, ta di pay isu a pakataktakam. No ininumko ket natayak, kasanon ti pagariak? Kua, pakawanennak manen, King Alvin. Diak inggagara. Naimbag laengen ta dimo ininum. Ta no saan, sobra koma a ladingitko no mapukawka. Ha? Wen, King Alvin. Agladingitak iti kasta unay no mapukawka. Ket sapay koma ta mapakawannak, King Alvin. Talaga nga agpalpaliiwak no kasta nga adda dagiti dua a bruha, Hercules. Ngamin, kasla sabali ti panggepda. Ania ti atapem? Idi ngamin pasken ditoy palasio, nakitak nga adda kinaut ni Miss Jinky manipud iti bulsana, ket inlaokna iti maysa a baso ti arak. Nagdanagak. Isu a napanko innala dagiti amin a baso nga adda iti lamisaanda. Husto ti atapmo. Adda la ketdi dakes a panggepda. Ay, no apay ngamin nga agkarasubli dagidiay a bruha. Apay a bruha ti awagmo kadakuada? Kasuronko ngamin ida. Agkarasublida ditoy palasio. Ken, basta, nadagsen ti riknak kadagidiay a bruha. Masuronak a talaga kadakuada. Oh, no apay a nadlaw ni King Alvin a dadael ti arak. Wen ngarud, Queen Lisa. Sayang, ininumda koman ken ni Prinsesa Aurora. Iti kasta, aggiddanda a matay. In-inut ti ipapatayda, Miss Jinky. Ta iremediok ti panangikallaysa kaniak ni King Alvin. No nagkallaysakamin, addanton karbengak iti palasio. Ket inton matayton, kukuakton ti palasio. Oo, dika unay agkatawa, Queen Lisa. Rummuaren ti kinamangmangkikmo. Ngem sige, agkatawaka latta, Queen Lisa. Danggayanka. Amin a pagarian ditoy lubong dagiti immortal ket sakupek a kas iti daytoy a pagarian nga ayanta ita, Miss Jinky. Ket no matay ni Prinsesa Aurora, siakton ti ikallaysa ni Prinsipe Harold. Oh, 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 oh. Oh. Sige, Nangisit. Agarabka pay laeng kadagiti nalangto a ruot. Ammok a mabisinka. Kalpasanna, ituloyta ti agdaliasat. Ket sapulenta ni Prinsesa Aurora. Ania ti makunam iti makitkitam iti datdatlag a sarmingko, Miss Jinky? No kasta, nakapupok ni Prinsesa Aurora iti maysa a kuweba? Kasta ti impakita toy sarmingko. No kasta, matayton idiay. Ngem agurayka, Queen Liza. Apay a nakapupok iti kuweba? Asino ti nangipupok kenkuana? Saan a kabaelan toy sarmingko a mangkita iti dayta. Sige. Saanen a parikut dayta, Queen Lisa. Ti napateg, nakapupok ni Prinsesa Aurora. Isu nga awanen ti pasalsali iti dalanko. Ala, agrubbuattan, ket sumarungkarta manen iti pagarian ni King Alvin. Prinsesa Sinay, mabalin kadi a kasaritaka? Ania ti ibagam? Ta singaennak a mangbuybuya kadagiti masetasko ditoy hardin? Agdamagak laeng maipapan iti kabsatmo. Ania ti pakaseknam kenkuana? Ken asinoka koma nga agdamag kaniak iti kasta? Idinto ta maysaka laeng a murseng a babaonen? Maseknanak laeng kenkuana. Awanen bibiangmo kenkuana. Ala, adaywannak ditoy hardin. Agtrabahokan tapno adda serbi ti ipasueldo ti palasio kenka. Madaydayaw nga ari, mangankayo koma, ta dikay nangnangan, ket amangan no agsakitkayo. Idi sumlatta ditan, babaonen. Kanekto latta no mabisinak. Pangngaasiyo koma ta mangankayo, King Alvin. Dimi kayat nga agsakitkayo. Nangruna pay, ket saan pay a simmangpet ni Prinsesa Aurora. Sadino ti ayan ni Prinsesa Aurora? Ta apay a saan nga agawid? Sapay koma ta agawid met laeng, madaydayaw nga ari. Saannakayo a mabalin a sangoan ita ni King Alvin, Queen Lisa. Adda sagubanitna. Ania? No kasta, ad-addan a kayatko a makita, ta siak ti mangagas kenkuana. Itulodnakami iti siledna, babaonen. Miss Jinky, nainget ti bilinna a dikam agpauneg iti uray asino iti silidna. Imposible a paayennakami ni King Alvin. Dayta ti bilinna, Miss Jinky. Isu a ladingitak. Soldado! Itulodnakami iti siled ni King Alvin, ta kayatko a kumustaen ti kasasaadna. Wen, madaydayaw. Oh, makitam, babaonen? Agraramanka. Asinoka koma a manglappad kadakami? Intayon, soldado! Oh, agladingitak unay, gapu ta malmaldayka kasta, King Alvin. Ah, sige, mabiit laeng ta masahienka, King Alvin. Ha? Wen, mabang-aranka iti aramidek kenka, King Alvin. Ah, Miss Jinky, tulongannak a mangikkat iti akinrabaw a pagan-anay ni King Alvin tapno mamasahek a naimbag. Wen, Queen Lisa. Sika gayam ti kuna ti babaonen a sangaili ti palasio, Prinsipe Harold. Diak nasarakan ni Prinsesa Aurora. Prinsipe Harold, nasken nga ibagak kenka daytoy a kiddawna, sakbay a pimmanaw. Ania dayta, Prinsesa Sinay? Paikalaysaak kano kenka. Ania? Mabainak la ngamin a mangibaga kenka. Ngem ita, imbagakon. Tinungpalko ti kunana. Sadino kadi a talaga ti ayanna? Imbagak metten kenka ti rason. Saan kadi? Simmurot iti kadawyan laeng a lalaki. Ket dayta ti ginura ti amami. Isu nga inlunodna. Ket linipatnan kas anak ni Aurora. Kayatko a kasarita ni King Alvin. Adda sangailina, ket dida kayat ti masinga. Sige. Agpakadaak ngaruden. Dika agapura. Agpaisaganak iti taraon, ket agsangota a mangan. Saanen. Pagkedkedam kadi ti kiddaw ti prinsesa a kas kaniak? Saanak a mabisin. Sige, agpakadaakon. Tangay diak met la makasarita ni King Alvin. Agkita pay ngata da Prinsipe Harold ken Prinsesa Aurora? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Prinsesa Aurora, ditoy dramatayo, Hercules! Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion, Hercules! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.